صلى الله عليه وسلم. لا تلينوا للأعادي، لا تهونوا للعوادي، لا تلينوا للأعادي، لا تهونوا للعوادي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودمر أعداء الدين، واخذل من خذل الدين. اللهم فك قيد أسرانا وأسرى المسلمين. اللهم فك قيد أسرانا وأسرى المسلمين. اللهم فك قيد أسرانا وأسرى المسلمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، уггаре бакъдолу къамел АллахӀ Дала доссийна долу Къуръан ду. وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، уггаре нийсахь болуш болу некъ элчан суннат ду. وشر الأمور محدثاتها، уггаре гӀо белхаш динан керла юкъе кхоьхьуш долу хӀумаш ду. وكل محدثة بدعة، и хӀора динан керла юкъе мел дахьаш долу, дин чохь бух боцуш долу хӀума и бидӀат ду. وكل بدعة ضلالة، хӀора бидӀат саг тиллар чу вуьгуш ду. وكل ضلالة في النار، хӀора тиллар жоьжахати цӀергахь догур долуш ду. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала элчан суннат леладина, оцу элчан тӀаьхьадезначарех дойла вай. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала тахана шен къинхетамца вай хӀокху шен хӀусамехь вовшах догӀарехь терра, кхана догӀур долчу къематдийнахь, тахана санна вайн дукхавезаш волу Мухьаммадаца, Ӏалайхиссалату вассалам, Фирдавс ялсамани чохь гулдойла вай. Лекха сийлахь волчу къинхетаме волчу Дала боху, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا، хӀай ийман диллина нах, قوا أنفسكم وأهليكم نارا، шайн догӀмаш а, шайн доьзалш а, боху Дала Ӏазза ва Джалла, وأهليكم، шайн доьзалш а, цӀарахь, жоьжахати Ӏазабах кӀелхьардохийла аша. Шайн догӀмаш а, шайн доьзал кӀелхьарбоккхийла аша. وقودها الناس، Дала наха хьаллатийр йолуш йолу цӀе ю иза, боху Дала, والحجارة، оцу керста наха Ӏибадат деш хила долуш долу жӀарашах Дала хьаллатийр ю и цӀа. عليها ملائكة غلاظ شداد. Оцу жоьжахати тӀехь лаьтташ ду-кх, боху Дала, Ӏазапе долуш долу цхьа малайкаш. غلاظ، тӀехь кӀоршаме а долуш, شداد، чӀогӀа а долуш, لا يعصون الله، Далла Ӏеса ца довлу и малайкаш. ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Дала шайн дина долуш долу амар кхочушдо цара, шайн цхьа а Ӏесалла гуча а ца йоккхуш. Цхьа а къинхетам боцуш оцу чу ваханчунна Ӏазап дийр долуш бу уьш, и малайкаш. Цундела тахана вай, иншааллаху рахьман, хьахор дерг хӀун ду вай хутбатехь? Тахана къаьстина дийца лууш дерг хӀун ду, хӀокху телхина йогӀуш йолу заман чохь а тахана вай уммата а, гӀеххьачул а бусулба дин ду вай, бусулба дин лелош нах бац вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «يوشك أن يأتي على الناس زمان لا يبقى من الإسلام إلا اسمه», аьлла цо. Зама тӀе герга го-кх шена аьлла. Герга ю-кх и зама тӀе, ислам динахь дуьсур дац хьуна цӀе бен аьлла. ЦӀе ю-кх тахана вай лелош, бусулба ду бохуш. Делахь вай беш бусулба хиларахь цхьа а Ӏаламаташ, белгалонаш цунах гучуялар доцуш. «ولا تبقى من القرآن إلا رسمه», Къуръанахь дуьсур ма дац аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Къуръан йозо бен аьлла. Цу Къуръано бохучун царна Ӏамал йийр яц аьлла маьӀна долу цунах. Ислам дин хир ду, лелош нах хир бац боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Къуръан хир ду цу бусулба бу бохуш болчу нахана юккъехь, делахь оцу Къуръан йозо бен царна юккъехь лелаш хир дац. Къуръан доьшу вай, Къуръан дешаргахь конкурс устраивать йо вай, хьафизаш кхиабо вай. Делахь Къуръано бохург ца до-кх вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏали ибн Аби ТӀалибас дийцинчу хьадисехь боху, радияллаху Ӏанху: «Кайфа антум, – боху Элчано, – муха хир ду шу хьал, иза тагӀа нисаукум, шу зударий Ӏесбевлча?» Шу зударий Дала хӀиттийна долуш долу дозанашал сехьа а бевлла, Дала ца магадина долуш долу хӀума леладан бевлча, шу хьал муха хир ду, боху Элчано. «Ва кайфа антум иза лам таъмуру бил маъруф ва танхав Ӏанил мункар?» Муха хир ду шу хьал, аша дика дерг де а ца олучу хенахь, я гӀо долчунна, и гӀо ду-кх аьлла, шу дуьхьал ца довлучу хенахь? ТӀаккха сахьабаша боху: «Ава каинун залика, я Расулаллах?» И хир ду те, хьай Делан Элча? Зударий тхан Ӏеса бевр бу те? Оха дика дерг де эр дац те, я гӀочунна дуьхьал тхо ца довлуш зама а йогӀур ю те, боху сахьабаш цецбевлла. Элчано боху: «НаӀам, йогӀур ю шуна». «Валлази нафси биядихи», сайн дегӀ буйнахь долчу Делахь дуй ма бу ша, боху Элчано. «Ва ашадду минху саякун», цул чӀогӀахь дерг а хир ма ду шуна. Я сахьабаш цецбевлла хилла: «Я Расулаллах, хьай Делан Элча! Ва ма ашадду минху, я Расулаллах, зударий Ӏеса бовларал, дика дерг де аьлла амар дитарал, гӀо дерг ма де бохуш цунна дуьхьал довларал, цул а чӀогӀахь дерг хӀун хир ду, я Расулаллах?» аьлча, пайхамарс боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Кайфа иза амартум бил мункар?» ГӀо дерг де бохуш шу кхайкха а деш хилча, муха хир дара шу? «Ва нахайтум Ӏанил маъруф». Дика дерг ма де бохуш, дуьхьал а довлуш. ГӀо дерг де бохуш, мункар, Дела реза воцуш долчу хӀуманна. Вай ваьш амар деш, вай хӀусамашкахь, масалан. Оцу Дала амар дина, тӀедиллина долуш долу, де аьлла ваджиб дина долчунна, вай ваьш и ма де бохуш а хилча, масалан. И санна дерг хир ду бохуш, пайхамар сахьабаш цецбуьйлуш хилла. Амма Дала Ӏазза ва Джалла тахана хӀара уммат, Мухьаммад пайхамар уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ду-кх уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дийна волчу заман чохь тахана, ша ган а ца гина, шена тӀаьхьабезна, шен суннат леладина болчу нахана ма ялсамани хир ю, ма шен царний хир бу уьш бегӀан долу вай, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ган а ца гина. Цунна тӀаьхьа а дезна, и дукха а оьзначарех дойла вай. Цунна тӀаьхьа деза Дала ийман чӀагӀдойла вай. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара уммат Къуръано тешалла дина долуш долу уммат ду хӀара. Муха тешалла дина вайн? Дала вайн тешалла дина: «Кунтум хайра умматин ухриджат линнас». Нахана юккъехь гучудаьккхинчу умматашкахь уггар дикахь долу уммат ду шуна аьлла. Дика хилар вай бахьана хӀун ду? «Таъмуруна бил маъруф», боху Дала. Дика дерг кхайкхадо аша, и амар до аша дика дерг де бохуш. «Ва танхавна Ӏанил мункар», вочунна дуьхьал довлуш, «ва туъминуна биллах», цхьаъ волчу Делахь ийман дуьллу аша. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла вайга? Сахьихь долчу хьадисехь: «Ман раа минкум мункаран фалюгаййирху биядихи». Дела реза воцуш долу хӀума хьайн куьйгаца дӀадохкийлахь, и хьайна гуш далахь. «Фа ин лам тастатиъ фа билисанихи». Хьайн куьйгаца дӀадаккха ницкъ бацахь, маттаца олийла, Ӏилма далахь хьайн. Цхьа далил дала дойла ахь цунна, цхьа хьехам бойла ахь. «Фа ин лам тастатиъ», маттаца а дӀаала, хьайн цхьа а я ницкъ бацахь, я Ӏилма а дацахь, «фа бикъалбихи». Шен дагца реза ма хуьлийла и саг боху, «залика адӀафул ийман, ва залика адӀафул ийман». И дагца реза а ца хила, и Дела реза воцуш долу хӀуманна. Ма вон хӀума ду кхара аьлла. Я Ӏилма дац цунна ала оцу меттехь, я ницкъ бац цунна и дӀадаккха, и хийца. И Дела реза воцуш долчу хӀуманна ша реза ца хилар, шен даг чохь гуча а даьккхина, и дӀавахар уггар гӀийлахь долуш долу ийман дарж ду хьуна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Низшая степень имана. Цундела тахана муха хир дара вай хьал, айюхал ихва, вежарий, и гӀо долуш долу хӀума вай, вай хӀусамашкара и арадолуш хилчахь, масала. И мункар долуш долу хӀума. И Дела реза воцуш долу хӀума. Вай хӀоранна цхьана хӀусамера арадолуш а ду и Дела реза воцуш долу хӀума. Вай хӀора цхьа а и Дела реза воцуш долу хӀума дӀадаккха ницкъ болуш ма ду вай. Масалан, саги шен зуда сацалур юй, сацалур ю. Шен йиша сацалур юй, сацалур ю. Шен йоӀ сацалур юй, сацалур ю. Шен нене хьехам балур буй, балур бу. И ду вай бохург. Делахь и мункар долуш долу хӀума, масалан, берзан зударий хьиджаб йоцуш йолу зуда араялар хӀусамера. Тамашийна долуш долу хӀуманах тамашийна хӀума ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьихь долуш, Усама ибн Зайдас дийцинчу хьадисехь боху: «Ма таракту баъди фитна, хӀия адарру Ӏала р-риджали мина н-ниса». Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа, боьрша нахана тӀаьхьа, чӀогӀа царна зе дийр долуш долу фитан, искушение боху маьӀна ду цунах. Цхьа соблазн. И санна долуш долу хӀума, и санна долу фитан дан а доцуш, цхьа фитан ду шуна боху. Зударий бу шуна уьш. «Иттакъу дунья, иттакъу ниса», баьхна пайхамар. Зударех кхералаш, дуьненах кхералаш. ХӀунда аьлча зудчо саг я жоьжахати вогӀуьйтур ву хьо цо, я хьо декъалвина хьо ялсамане вогӀуьйтур ву цо. ХӀунда, масалан, хьан масъулият ду и, Дала хьоьга хоттур долуш долу хӀума ду иза, хьан зуда, хьан куьйга кӀелахь долу хӀума ду иза. Ахь Дала, пайхамар ма боххара, цунна ахь дола динехь, И бахьана долуш хьо ялсамане гӀур ву хьуна. Ахьа и хецна йитинехь, цунна шена ма-лаари и лела. Далий, пайхамарий бохуш дерг дӀа а теттина, хьайн зудчо бохуш дерг хьалха а даьккхина, тахана санна, масалан. Хьо хуьлий, и бахьанехь хьо жоьжахати а гӀур ву хьуна, хаалахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла? «صنفان من أهل النار», аьлла цо. Ши тоба ю-кх нахахь аьлла. «لم أرهما», шена уьш гина а бац аьлла. «قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس», аьлла, Муслима дийцинехь, сахьихь долуш хьадис ду иза. Цхьа нах хир бу аьлла цхьана заманахь, нахана хьакъ доцуш. ДӀо еттий цӀог санна цхьа чӀунаш хир ду цаьргахь, цхьа хӀумаш хир ю цаьргахь. Нахана цара царна зенаш деш, уьш еттар ю царна, хьакъ доцуш. Нах хьийзор бу цара. Уьш а жоьжахатехь хир бу аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «ونساء كاسيات», аьлла, «عاريات». Цхьа зударий а хир бу хьуна тӀейогӀана йолуш, шайна тӀейогӀана йолуш, шайн тӀейогӀана, шайн догӀарш царний, шайн бедарш царний берзина болуш. «مائلات مميلات», Далла муьтӀахь хиларахь дегнаш церан дӀатевжина хир ду. Кхиболу Далла муьтӀахь хила гӀерташ болу зударий а цара Далла муьтӀахь хила а буьтур ма бац. Масалан, хийла масех зудчуьнга олу-кх чуьра, нанас олу, я йишас олу, я дейишас олу, я денанас олу, масалан, лелор яц, дӀаяккха. Ӏарбой догӀар дуй, цигоний догӀар дуй, чухт юй, Дала, субхьанаху ва таӀала, фарз дина тӀедиллина долуш долу и бусалба зудчунна, цуьнан хила дезаш долу асл ду иза, цуьнан основа ю и хьиджаб. Хьиджабу шарӀи, шариӀатский предусмотренный хьиджаб. И лаий, ца лаий, югӀар юй, хӀара дуй, даций, дан а дац цу меттехь. Дала хьан аьлла, иза закон ду, и всеобщий. Характер нисде еш долу. Къемат шо тӀекхаччалц лаьттар долуш долу. Вайна и ца лаарх, и вселенский закон ду, Къуръано вайна билгалдина. Дала ворхӀ йолу сигалар хӀокху латтана тӀе доссина долуш долу хьукам ду иза. Вай, масалан, муха леладо керстанехан низам? Цхьа тӀечӀагӀдой леладо-кх вай, масалан. Вай цӀех доьлла иза, вай Ӏадатехь доьзна иза, вай доьзалахь доьзна и, вай леладо-кх и, лардо-кх вай. Амма Дала бохург лардан хала ду вайна. Амма и вайга хоттур долуш дац хӀокху дуьнен чохь вай и лелийнехь, ца лелийнехь. Дала де аьлла тӀедиллина долуш долу хӀума и ахь хӀунда ца дира аьлла, Дала вайга хоттур ду, субхьанаху ва таӀала. Цундела, масалан, «لا يدخلن الجنة», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и зударий ялсамане гӀур ма бац аьлла. «ولا يجدن ريحها». Цу зударшна оцу ялсамане хьожа а кхетар ма яц, «وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا». Оцу ялсамане хьожа цхьа оццул генара хьайогӀуш ю шуна, аьлла цо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу хьадисехь, Ӏабдулла ибн Ӏамрс дийцинчу хьадисехь, сахьихь долуш, элчано боху: «سيكون في آخر أمتي نساء كاسيات عاريات». ТӀаьхьара шен умматехь цхьа зударий хир бу хьуна боху. Цу зударшна дола деш боьрша нах хир бац хьуна боху, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀейогӀана хӀумаш йолуш, цу шайна тӀедоьгӀна догӀарш царна берзина болуш. «على رؤوسهن كأسنمة البخت». Церан кортош хир ду хьуна эмкалан букъ санна долуш хир ду церан кортош. ХӀунда аьлча церан меш хир ю хьалахьийзина, чӀабарчий хир ю боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «العنوهن», царна неӀалт бахалаш боху цо хӀокху риваятехь. «فإنهن ملعونات», Дала шайна неӀалт аьлла, Дала шен къинхетамах гена баьхна зударий бу шуна уьш аьлла. Царна аша неӀалт аларх хӀумма а дац шуна, царна неӀалт Дала аьлла шуна боху, пайхамар аьлла шуна. НеӀалт бохург хӀун ду? Дала шен къинхетамах гена ваккхар ду. Дала къинхетамах гена даьхначарех ма дойла вай. Цундела Дала, субхьанаху ва таӀала, Къуръан чохь боьрша нехан хьокъехь хӀун боху? Боьрша нехан хьокъехь боху Дала иза. Боьрша боцучу нехан хьокъехь ца боху. «الرجال قوامون على النساء». Боьрша нах зударшна Дала тӀехӀиттийна боху. Боьрша нах Дала зударшна тӀехӀиттийна боху. «وأما اليوم», бакъдерг аьлча, тахана, «وللأسف الشديد», эр ду вай. «К великому сожалению, النساء قوامات على الرجال», зударий бу боьрша нахана тӀехӀиттина. Зударий бу боьрша нахана тӀехӀиттина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла оцу заманахь? Шу зударий шуна тӀехӀиттинчу заман чохь латтан букъ тӀехь лелачул оцу латтан бухахь шуна хилар гӀолехь хир ду шуна аьлла. Таханлера болуш болу вайна, вай ду-кх уьш, вайна оцу латтан бухахь хилар гӀолехь долуш йолу зама ю шуна вайна еаниг. ХӀунда ю? Оцу шен хӀусам чохь хьан даший ладугӀуш саг а вац-кх, мел кхераме хӀума ду, мел тамашийна. Суна сайн, валлахӀи, ас со чӀогӀа саг вац, со хаза нехан санна Ӏеса саг ву со, гӀо саг ву со, дика саг вац, сан дегӀ боьха ду, Далла хаьа, сан дегӀ мел боьха ду. Вайн массарна Дала хӀидаят лойла, ну, ас со представлять-м ца во, сан чохь зуда хьиджаб йоцуш лелар, валлахӀи, ца во-кх. Сан уже до того цӀех доьзна и хӀума, ас со дика саг ву аьлла хестош ца боху, ну, суна ца го-кх и хьал. Йитахь и, дӀаяхийтахь Далий, пайхамарий бохург, и деш яцахь. И бахьанехь декъаза валий, пайда боцуш валий, ма лелахь. لماذا الحجاب؟ ХӀунда ю хьиджаб? ХӀунда Дала фарз дина тӀейиллина и хьиджаб? لأنه أمر صريح من الله ورسوله. Дала билгал дина, прямой амар ду-кх и Дала вайга де аьлла, ша сарихь долуш, билгал долуш, очевидно долуш, и де аьлла тӀедиллина, Далий, пайхамарий тӀедиллина долуш долу амар ду-кх иза. وقد أمر الله سبحانه النساء بالحجاب. АллахӀ Дала Къуръан чохь зударшка амар дина и хьиджаб тӀе а йиллина муха? بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للمؤمنات. Ахьа алахь ийман диллина бусулба зударшка, боху Дала. يغضضن من أبصارهن. Оьзда хила алахь цаьрга. Уьш оьзда хилар муха гучудала дезаш ду церан? Шайн бӀаьргаш лаха охьаховса дойла цара. ДӀайса ма хьоьжийла уьш. И хьиджаб тӀехь ялахь, оьзда хила еза шу зуда. Хьиджаб в первую очередь оьздалла ю, эхь хетар ду. ويحفظن فروجهن. Шайн Ӏавраташ Дала хьарам динчух лардойла цара. ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Шайн дегӀан меженаш, шайн хазалла гучу ма йоккхийла цара, боху Дала субхьанаху ва таӀала, оцу шайн дегӀан меженашехь гучахь ерг бен аьлла. И гучахь ерг боху маьӀна хӀун ду? Гучахь ерг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, зудчун гучуяккха йиш йолуш йолу дегӀан меженан доза билгалдина пайхамар. И хӀун меже ю? Юьхь ю, хӀара куьг ду, кисташ. Всё. Кхин цхьанна лахахь, Абу Хьанифат мазхабахь, лахахьара кога шина даьӀа калла а меже гучуяккха мегар ду аьлла, цу делахь Абу Хьанифатас аьлларг кхаа мазхаб дас, ШафиӀичуй, Ахьмадсий, Маликсий къобал ца дина. Цундела ражихь долуш, чӀогӀа а долуш дерг хӀун ду, зудчун ган йиш йолуш йолу ши меже, юьхь ю, хӀара ши куьг ду. Кхин цхьа а меже а яц. Цул тӀаьхьа боху Дала субхьанаху ва таӀала: وقرن في بيوتكن. Шайн хӀусамашкахь Ӏайла и зударий, боху Дала. Ара ма буьйлийла уьш, хьашто а йоцуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и зуда маьждиге йоьдуш елахь аьлла, саца ма елахь иза, аьлла цо. Делахь, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу маьждиге а яхана, ламаз дечул а шен чохь цо ламаз дарам цунна дика ду хьуна аьлла. ХӀунда аьлла цо иза? المرأة عورة, аьлла цо кхечу хьадисехь. Зуда шадерг а Ӏаврат ду аьлла. Зуда ша мел дерг Ӏаврат ду и, ходячий Ӏаврат ду иза, гайта йиш йоцуш, ган йиш йоцуш, махьрам воцучу стагана. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى, боху Дала субхьанаху ва таӀала. Шайн дегӀан меженаш, шайн Ӏавраташ, шайн хазалла гучу ма йоккхийла цара, хьалха ийман дилли жахӀал заман чохь уьш берзан ма леларе, берзан ма лелийла уьш, боху Дала субхьанаху ва таӀала. Цундела кхечу аятехь Дала хӀун боху, Ӏазза ва Джалла: يا أيها النبي, хӀай пайхамар. Зударий хьокъехь дисина долуш долу аяташ ду шуна. ХӀай пайхамар, боху Дала. ХӀай пайхамар, хӀай шена дукха везаш волу Мухьаммад. قل, ахьа алахь, لأزواجك, хьайн хӀусамнаношка а, وبناتك, хьайн йоӀаршка а, ونساء المؤمنين, ийман диллина болуш бусулба нехан зударшка а, يدنين عليهن من جلابيبهن, шайн коьрта тӀетуьллуш йолу джилбаб олу Ӏарбаша цунах, и егӀа охьайогӀуьйтийла цара, гӀорта а къайлайоккхуш, хьалхара накха болу меттиг а къайлайоккхуш, ша мел долу дегӀ дӀахьулдойла цара, боху Дала. Амар де ахь, я Мухьаммад, хьаьнга боху иза? Ийман диллина зударшка. Цундела хӀунда хьиджаб боху вай? Хьиджаб ийман ду. Ийман гучудалар белгало ю зуда хьиджаб йохна лелаш елахь. Зуда хьиджаб йохна лелаш елахь, ийман иза долуш хилар белгало ю иза. فالله سبحانه وتعالى لم يخاطب بالحجاب إلا المؤمنات. Ийман диллина болу, ийман долуш болу зударшка бен Дала амар ца дина хьиджаб лелае аьлла. قل للمؤمنات ма аьлла Дала, ахьа ала ахь, я Мухьаммад, ийман диллина болу зударшка аьлла. ТӀаккха и зуда ийман диллина ца хилча, Дала цуьнга амар ца до хьиджаб лелае аьлла. Ийман диллина бусалба йолуш йолу зуда, и хьиджаб йохна шен дегӀ полностью дӀахьулдина хила езаш ю иза. Махьрам воцуш волу стагана цуьнан дегӀан меже цхьаъ ган йиш йолуш яц. Махьрам воцуш волу стаг, шариӀато махьрам бохург хӀун ду? Цуьнан маре яха хьарам дина волуш волу боьрша стаг ву махьрам бохург. ШариӀато, Далий, пайхамарий маре яха хьарам дина волуш волу боьрша стаг ву. Цундела тахана, масалан, хьо волчуьнга доттагӀа вагӀахь, я гергара верг, шича верг, марзхойх верг, марваша верг, мардеда верг, мила хуьлу иза боху аса. Стунцхой хьалоцийла вай, маьхчой, гергара нах, шичой хьалоцийла вай, посторонний нах-м вай буьйцуш а бац, уьш-м хӀетте а, вуьтте а бу. Цундела цо шен Ӏаврат къайладаккха дезаш ду. Масалан, гергарниг веанера аьлла, маръеттел гӀуллакх долуш яц зуда. Гергара саг вара аьлла, шича вара аьлла. Накъостий, чуьра майрачун накъостий бара аьлла, царна мархьаьрча йиш йолуш яц зуда, масалан, зина ду иза. Зина тӀебоьдуш болу некъ бу иза. Гергара вара, минехь диниг вара аьлла, марваша вара, марвежарий хьунехь диниш бара аьлла, маръеттел гӀуллакх долуш яц. Ӏаврат дӀагайта йиш йолуш яц. Масалан, хьаша-да вогӀучу, хьан зуда ерзина лелаш, охьатеӀаш, хьалтеӀаш, царна ша долу шен дегӀан меженна тӀехь мел долу Ӏаврат гойтуш, чай охьадуьтуш, яа хӀумаш охьайохкуш лела, масалан, и Дала хьарам дина долуш долу хӀума ду, и ца магош долу хӀума ду. И Дала а, пайхамара а магийна дац, и вай нохчийн Ӏадатехь магийна ца хилла ду. И хьалха вай заманашка вай чу хьаьвсича, вай бусалба, вай хӀокху, вай къаьстина, вай нохчийн къоман таърих чу вай хьаьвсича, вай хьалха хилла болчу вай дайшкахь дуьйна дӀа хьадеана дац и, хӀинца бехделла ду хӀара. Вайн керста наха тӀера дӀаяхана ю вай зударшна тӀера хьиджабаш, коммунизм вайн чу еанчу хенахь. Делахь цу боьхачу Ӏадатахь вай хӀинца цӀанделла дац вай. Тахана хьиджаб тӀеюхара зудчун хьокъехь, цо къастам беш долчу хьоле дирзина иза. Цуьнан выбор йирзина цуьнга. БархӀ стаг дош чохь лелаш дан а дац, мел эхь ду иза. Шен луъучу машенахь хахло чув олий дӀайоьду зуда мича метте, юха йогӀу буьйсанна шен луъучу метте гӀо лела, субханаллахӀ. Аслул маръа лузуму байтиха, аьлла Ӏеламнаха. Основа женщины то, что она должна оставаться в своём доме. Всё. Цуьнан основа ю иза. Кхин цхьана меттехь белхан некъаш, дешарш, вай иза, уьш дан а дац шариӀат чохь. Ал-хьиджабу таӀатун лиллахӀи ва лиррасул, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Хьиджаб Даллий пайхамарний муьтӀахь хилар ду. Дала хӀун боху, субхьанаху ва таӀала: «Ва ма кана ли муъминин ва ла муъминатин иза къадаллаху ва расулуху амран ан якуна лахумул хирату мин амрихим». Далий пайхамарий цхьа хьукам динчул тӀаьхьа, де аьлла цхьа хӀума тӀедиллинчул тӀаьхьа, бусалба боьрша стагана ийман диллина волу, бусалба ийман диллина йолу зудчунна, цунах шен лааме верза бакъо яц-кх боху Дала, тӀедиллина и, всё. Ас дийр дуй, ас дийр даций, дан а дац. Дала тӀедиллина, всё, деш ду иза, чекхдаьлла ду иза. «Ва ман яӀсиллахӀа ва расулахӀ», амма шен лааме вирзина, Даллий пайхамарний Ӏесаваьлла волуш волу саг боху Дала, субхьанаху ва таӀала, «факъад далла далалан мубина». Тиллар, билггал тиллар чохь ма ву и саг боху, а билггал тиллар жоьжахати цӀергахь догур долуш дуй хаьа вайна. Ал-хьиджабу тӀахӀара. Хьиджаб цӀано ю-кх иза. Хьан дегӀан лаамаш цӀанбо цо, масалан, хьан дог цӀандо цо. ХӀунда? Байяна Аллаху субхьанаху ва таӀала, лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала билгалдина-кх ал-хьикма мин ташриӀил-хьиджаб. И шариӀат чохь Дала узаконитина и хьиджаб зудчун фарз долуш и догӀар. ТӀедиллина и хиларахь цунна леладан Дала цуьнан хьикмат, цуьнан мудрость билгалйина. ХӀун ду иза? Масалан, хьан бӀаьргана и гуш ца хилча, хьан дагана лаа ма ца лаьа хӀумма, хьан даг чу хӀумма чу ма ца душ. Цхьа а дегӀан безам хьала ма ца лаьа хьуна Ӏаврат гуш ца хилча, масалан, и дӀахьулъелла хилча. Тахана вай цхьаболчу зударша лелош йолу хьиджаб ши хьокъехь тӀекхочур ду вай. ХӀинца вай, иншааллахӀ рахьман, хьиджабан условиш юьйцур ю, уьш муха хила еза. Цундела Дала хӀун боху, Ӏазза ва Джалла? «Заликум атхьару ли къулубикум ва къулубихинна», боху. И хьиджаб лелаяр, оцу зудчун Ӏаврат шуна ца гар, шу дегнашна а, цу зударийн дегнашна а цӀена ду шуна и боху. ХӀунда ду и цӀена? Фанасса субхьанаху, къинхетаме волчу АллахӀ Дала хӀокху аятехь указать дина-кх. Ӏала аннал хьиджаб тахаратун ли къулубил муъминин вал муъминат. И хьиджаб зудчо лелош долу и догӀар, зудчун Дала фарз дина тӀедиллина долуш долу и догӀар, бусалба нехан боьрша нахана, оцу бусалба зударшна, церан дегнашна и цӀена хилар. Ва баяну залик, и билгал муха хуьлуш ду вайн? Аннаху иза лам тарал Ӏайн, лам яштахил къалб. БӀаьргана гуш ца хилча, дагана хӀумма ца лаьа, масалан. Хьан бӀаьргана гуш ца хилча, хьан дагана цхьа а коьрта чу а гӀо ойланаш ма ца юьсу, масалан. Дийнахь буса Ӏаврат гуш хилча, цхьа хӀума даг чу ца деаш ма ца волу саг, эчиг ма вац. Цул тӀаьхьа ал-хьиджабу Ӏиффа. Ал-хьиджабу Ӏиффа. Хьиджаб оьздал ю. Хьиджаб оьздал ю. И оьздал муха гучуйолуш ю? Хьовсал, Дала хӀун боху, субхьанаху ва таӀала, сурату Нур чохь. ХӀара шадерг вай хьан мел дуьйцуш дерг? Оцу хьиджаб хьокъехь масех сурат чохь пайхамар шариӀат чуьра хьадуьйцуш долу хӀума ду-кх хӀара. Цхьаммо аьллий, лаамаций, Ӏеламнаха цхьана дина иджтихӀадаций, къиясаций тӀедиллина хӀума ма дац иза. Дала амар дина, сарихь долуш долу амар ду иза. Прямой долуш долу амар ду иза. Кхочушдан дезаш. Дала хӀун боху, субхьанаху ва таӀала? Хьиджаб ал-Ӏиффа элира вай. Хьиджаб оьздал ю. Хьиджаб цӀенал ю. Хьиджаб ваджиб ду. Хьиджаб Даллий пайхамарний муьтӀахь хилар ду. Цул тӀаьхьа хьиджаб оьздал ю шуна. И оьздал муха гучуйолуш ю? Дала боху, баӀда аӀузу биллахӀи минаш шайтӀанир раджим. Вал къаваӀиду минан нисаи ллати ла ярджуна никахьан. Масалан, хенан царний баккхий а хилла, шайн баттахь цӀа хуьлуш долу лазарахь, массо а долу хӀуманахь, берахь хиларахь дӀахедам болу зударий, хенаца баккхий болу зударий, боху Дала, Ӏазза ва Джалла. Ла ярджуна никахьан, кхин маре гӀур боцуш болу зударий аьлла маьӀна долу-кх цунахь. Фалайса Ӏалайхинна, царна тӀехь дац хьуна, боху Дала, джунахьун, цхьа а къа дац хьуна, ан ядаӀна сиябахунна гӀайра мутабарриджатин бизина. Шайн Ӏаврат хазал гучуяккхар доцуш, шайн коьртана цара тӀетиллина долуш долу джилбаб эр ду-кх вай цунахь, и хьалхара гӀорт гучуяьккхина, и цара хьадастарх царна къа дац хьуна боху, баккхий болу, къанбелла болу зударий, масалан. Ва делахь, боху Дала, ва ан ястаӀфифна боху, делахь цара эхь хетар, оьздал гучуяккхар, и хӀун бохург ду? Ай истибкъаул джалабиб, шайн коьртахь шайн дӀадихкина долуш долу йовлакхаш царний, гӀорта а, хӀара ша йолу хьалхара шайн мел йолуш йолу белш, накха болу меттиг и къайлаяккхар боху-м Дала, Ӏазза ва Джалла. Цара эхь хетар, оьздал делахь гуча а яккхар. Хайрун лахунна, царна дика ду хьуна иза боху. Валлаху самиӀун Ӏалим. Дела гуш ву, хезаш ву. Тахана вай зударий, Масалан, кегий берш ца буьйцу вай, хӀинца хьалоцур вай, цхьана хӀокху кертахь лелаш хилча гуш ма дуй хьал муха ду. Хенаца-м баккхий хила-м ца хаьа суна. Боьрша стаг тӀехьажа дог догӀур доцуш болу зударий шайн марошна дагаза хета, уже хьоле бирзина болуш болу зударий салон чохь Ӏаш бу-кх, субхьаналлахӀ. Уьш хьанна хазбала гӀерташ бу? Я ухтил муслима, хӀай бусалба йиша, хьо хьанна хазъяла гӀерташ ю? Хьох хилларг хилла ма даьлла. Дала Ӏазза ва Джалла хьоьга оьздалла гучуяккхахьа ма боху. Ал-хьиджабу хьаяун. Хьиджаб эхь хетар ду шуна, айюхал ихва. Ал-хьиджабу хьаяун. Эхь хетар ду шуна хьиджаб. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эхь хетар, эхь хетаран меттиг муха ю вай ислам дин чохь? «Иза лам тастахьи, фаснаӀ ма шиъта», аьлла цо. Хьан эхь хетар дӀадаьллий, хьайн луъург дойлахь. Вай зударий эхь хетар дӀа а даьлла, цара шайн луъург дан а до. Цаьрга и шайн луъург ца дай, церан марой бац тахана, субхьаналлахӀ. «Вал хьаяу, ал хьаяу вал ийману къурана жамиӀан», боху пайхамар. Иштта шина пӀелга цхьаъ лаьцна. Эхь хетар, ийман цхьаьна ду шуна, иштта аьлла. «Иза руфиӀа ахьадухума, руфиӀал ахар». Цу шинех цхьаъ дӀадаьлча, эхь, масалан, дӀадаьллехь, ийман соцур дац хьуна хьан. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун боху? Саала Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллама ибнатаху Фатима. Шен йоӀ ПетӀамате Элчано хаьттина хилла, радияллаху Ӏанха, Дела реза хуьлда цунна: «Айю шайъин ахьсану лил маръа?» Уггаре дикахь долуш долу хӀума зудчунна хӀун ду? Я Фатима, аьлла, хаьттина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен сийлахь хилла долчу хьикматаца хаттар дина цо шен йоӀе. Зудчунна уггаре дикахь долу хӀума, зудчунна дика хеташ долу хӀума хӀун ду, хьовсал церан заманчохь. Зударшна хӀун дика хеташ хилла? Тахана вай заманчохь-м зударшна берзан бовлар дика хета. Имраату савда бохуш, цхьа Ӏаьржа къамахь болчу нахахь зуда юьйцу жайно. Пайхамар волчу заманчохь хилла иза. Кхетам чуьра йолий, вахьа юуш лазар хилла цунна. Ӏаьржа хилла иза, ша негаршахь хилла иза. Хенаца йоккха а хилла и, къанел йоккха стаг хилла иза. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а эгӀна: «Я Расулаллах, доӀа дехьа шена», аьлла цо. Пайхамарна ца хиъна цо хӀун доӀа де бохуш. Шен лазаран ша таялийтар деха бохий техьа кхо шен Деле аьлла, пайхамар хаттар дича цуьнга: «Хьайна лаахь, собар дай хӀокху лазаран, хьо чекхъяьлла Дала хьуна ялсамани лур ю хьуна». «Я Расулаллах, сан лазаран доӀа де ца боху ша хьоьга. Ша хӀокху лазаро лаца а лаьцна, ша дог гӀелделла кхетам чуьра яьлла ша вахьа йоьссича, и шена тӀаьхьа йолуш йолу хьиджаб мохний дӀа а яхьийтина, шен Ӏаврат гучу ца даккхар дегӀахь Деле, ша дӀахьулъяр дегӀахь Деле», аьлла цо. Мел гӀиллакх ду цо гучудаьккхина, мел оьздалла ю иза. Тахана милахь йолуш йолу вай зудчу доьхур дара и санна дерг Деле, ша мел чӀогӀа цомгуш хилча а. ТӀаккха ПетӀамате пайхамарс хаьттича: «Я Фатима, айю шайъин ахьсану лил маръа?» Уггаре дикахь долуш долу хӀума зудчунна хӀун ду аьлла хаьттинчу хенахь, ПетӀамас боху пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ан ла тара риджал ва ла яраха риджал». Цунна боьрша нах ца гар а, и зуда, и боьрша нахана ца гар а. Зудчунна боьрша нах ца гарий, и зуда боьрша нахана ца гарий. И ду-кх уггаре дикахь долуш долу хӀума, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йоӀу ПетӀамаца. Цу заман чохь хилла болуш болу зударшна и а хилла дикахь дерг. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولهذا تأدب صلى الله عليه وسلم أصحابه رضي الله عنهم بهذا الخلق الإيماني». Пайхамарса и эхь хетар бохуш долу ийман гӀиллакх ду иза. Оцу ийман гӀиллакхца шен сахьабаш кхиош хилла цо. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг хӀун ду: «الحياء من الإيمان», аьлла цо. Ийманахь ду хьуна эхь хетар. Эхь хетар ийманахь ду хьуна аьлла. «وأحيا أمتي عثمان». Уггаре чӀогӀахь шен умматехь эхь хеташ волу саг Ӏусман ву хьуна аьлла цо. Ӏусман ибн Ӏаффан, радияллаху Ӏанху, и халиф волчу заман чохь, и вийна волу боьха Делан мостагӀа чуваьлча, цунна ялхазза урс тоьхна хилла. Цо цул тӀаьхьа аьлларг хӀун ду? Ша ялхазза урс туьйхира цунна, шен даг чохь цуьнан царна йолуш йолу хьагӀ бахьана долуш. Юха кхин а кхоузза Делан дуьхьа урс туьйхира ша боху цунна, Ӏусманан. И Ӏусман вуьйчу хенахь, Къуръан доьшуш Ӏаш волуш вийна Ӏусман, радияллаху Ӏанху. Наила бохуш цуьнан зуда хилла. И зуда шена тӀаьхьа йолу, Ӏарбой Ӏадат муха хилла? Зуда йолчу чу боьрша саг чу воьдуш ца хилла церан. Эхь хилла, и жахӀил заман чохь дуьйна дӀа хьадогӀуш хилла церан. Масалан, уьш и волчу чу лилхича, цуьнан зудчо аьлла-кх, ша шен коьртара хьиджаб хьа а яьккхина, шен мас гайта йолаелла иза. Эцу меттехь Ӏусман хаьттина цо, уьш хьохь юхатоха, цара хьуна зе ца дайта. Ша шен коьртара хьиджаб дӀа а яьккхина, уьш юхакхетар бацара техьа, эхь хетта юхабевр бацара техьа аьлча, хьо вен ца верахь аьлла. Ӏусманас аьлларг хӀун ду, эцу меттехь шен зудчуьнга, ша вуьйш воллушехь, ша вен нах чу бохуш боллушехь, валлахӀи, аьлла цо шен зудчуьнга: «لئن أقطع تقطيعا», сайн дегӀахь кусокаш хилар, Со цара цеста а цистина, расчленить вина боху маьӀна долу-кх и, ша охьавиллар, дегӀахь кусок шина ша охьавиллар, أحب إلي. Шена и гӀолехь долу шена дукха деза хьуна, من أن يرى رجل منك خصلة شعرة واحدة. Цхьана стагана, цхьана къонахчунна царех чу а ваьлла, хьан коьртара цхьа мас гучул а, цара со дегӀахь меженаш кусок шина ша охьавахкар дукхахь деза хьуна шен ма яккхалахь иза тӀера охьа, аьлла цо. Оццул ийман хилла церан. ТӀаккха тахана, أيها الإخوة، فأين هذا من زماننا اليوم؟ Тахана мичахь ду вайгахь и санна долуш долу ийман, и санна долу доьналла? أين الحياء؟ Тахана мичахь ду эхь хетар? أين كرامة الرجولة وعزة المسلم؟ Бусалба стеган сийлалла, оцу бусалба стеган къонахалла тахана мичахь ю? إن من أكبر العار, эр ду-кх вай. Доккхахь долу эхь ду-кх, доккхахь долу эхь ду-кх. أن يصير الرجل المسلم, бусалба ву бохуш волу стаг ара а ваьлла, волавелла дӀавахар. وإلى جانبه زوجه أو ابنته أو أخته سافرة الوجه بادية الصدر والنحر. Шен дегӀан меже гучуяьккхина, шен коьртара йовлакх дӀа а даьккхина, шен гӀорта гуш, кхин йолу дегӀан межийн Ӏавраташ гуш, цунна юххехь, бусалба стагана юххехь, цуьнан зуда ялахь, цуьнан йоӀ ялахь, цуьнан йиша ялахь, и шена юххе а яьккхина, бусалба стаг урамехула дӀавахарал эхь хӀун ду тахана, и ерзана йолуш. ويتمتع بالنظر إليها كل من رآها. И мел гуш волу, цунна мел бӀаьрахьош волу саго, цуьнан дегӀан меженахь марзо а оьцуш, цуьнан бӀаьрго, Ӏесваьлла волчу сагахь. И мел эхь ду тахана. Мел эхь ду бусалба ву бохуш волу, АллахӀ цхьаъ веш волу сагана, шен зуда ерзана йолуш юххе а яьккхина, араваьлла, волавелла дӀаваха. Мел эхь ду тахана АллахӀ цхьаъ веш волу бусалба сагана, шен йиша ерзана йолуш, и юххе а яьккхина дӀаваха. Шен йоӀ ерзана йолуш, и юххе а яьккхина дӀаваха. Амма тахана лелош йолуш йолу хьиджаб, хьиджаб шен хьокъехь эр ду вай. Тахана лаьтташ долу хьал, валлахӀи, тамашийна хьал ду. Тахана вай, общем, вай хьалаьтташ хьал муха ду шуна аьлча, дискриминация исламского хиджаба эр ду-кх вай цунах. Дискриминация исламского хиджаба. ХӀунда аьлча хьиджаб ца лелаеш болчу нахана хӀета а вуьта а, сийсаз деш дара и амар, Далий, пайхамарий бохург игнорировать деш. Делан оьгӀазалла шайна тӀеяре собар деш бу уьш. Вай Дала лардойла цунах. Амма и хьиджаб тӀе а оьгӀана, и хьиджаб сийсаз еш болу зударех со кхин а чӀогӀа цецволу. Шуруташ муьлхаш ду хьиджабан? Хьиджабан бехкамаш, эр ду-кх вай, условия шариатского хиджаба. И ахь дегӀа тӀе оцу зудчо тӀеваьхча, цуьнан долу дегӀ дӀахьулдеш хилар, хьалхарниг. Цул тӀаьхьа ша в основе хьиджаб зийнат хила йиш йолуш яц. Цхьа хаза хила йиш йолуш яц иза. Нехан бӀаьрг тӀехӀуттур болуш. Цхьа украшенеш царний теган, масалан, деза кӀадинашахь, бӀаьрг тӀехӀуттуш. КхоалгӀаниг, дегӀан межен чекх са гойтуш хила йиш йолуш яц хьиджаб зудчо тӀейоьхча. И тӀейоьхнехь цо чекх са гуш хила, коьрта туьллуш долу йовлакх чекх са гуш хила ца деза цунна, мас гойтуш хила ца деза цунна дегӀан межен. Цуьнан бос дегӀа тӀера и ган йиш йолуш бац цунна. Цул тӀаьхьа тӀелетта дегӀан кеп хаалуш хила йиш йолуш яц хьиджаб. Зудчо тӀейоьхначул тӀаьхьа облегать йиш йолуш яц. Хецна хила езаш ю иза, свободно хила езаш ю иза. Нагахь санна царех цхьаъ условие совпадать деш яцахь, и мел чӀогӀа дӀахьулъеллехь цуьнан хьиджаб хьиджаб яц, шариатский хьиджаб яц иза. И цхьа тамашийна, цхьа кхин хьиджаб ю иза. Цул тӀаьхьа и хьиджаб тӀейогӀун йолуш йолу зуда, духи, Ӏатар эр ду-кх вай цунах. В основе хьиджаб йогӀун ялахь, хьиджаб йогӀун яцахь, шен цӀийнда воцучунна Ӏатар хьожа йиш йолуш яц зудчунна. Пайхамар хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أيما امرأة», миллагӀа йолуш йолу зуда, аьлла пайхамар, «استعطرت فمرت على قوم ليجدوا ريحها». МиллагӀа йолуш йолу зуда, хаза хьожа йогӀуш долу духи, Ӏатар тоьхна, миск хьаькхна, хӀун а хуьлу иза хаза хьожа йогӀуш йолу. Иза араяьлла, нахана юккъехула и тӀаьхьаяьлла, цунах йогӀуш йолу хьожа цхьана кхечарна дӀаеанехь боху, فهي زانية. Зина дина лоруш ма ю и шарӀо. Сахьихь долуш хьадис ду иза. Цул тӀаьхьа боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, яллагӀа йолуш йолу условие хӀун ю хьиджабан? Хьиджаб цхьа тахана лелош йолу цхьа банталонаш тӀе а йоьгӀна, цхьа хачеш тӀе а йоьгӀна, цу тӀехула цхьа хӀун ю а ца хууш йолу тӀелетта хӀумаш тӀе а йоьгӀна, иштта тӀехула цхьа, до цхьа джадди кино яра-кх цхьана хенахь, вай боьрша накъа тӀехь чӀогӀа хьовш бара, суна-м юьйцуш бен ца хеза, и цу чохь санна цхьа тамашийна доьгӀна, хьиджаб шихкана. И зударий ара а бегӀана, шайн зударий дӀахьулбелла бу моьтту, царехь баккхий а бийш, цхьаболу боьрша нах хуьлу царна юххе а белла. СубхьаналлахӀ. ХӀан-хӀа. Хьиджаб тӀейогӀучу хача хила йиш йолуш яц оцу хьиджаб царний. Шайх Ибн Ӏусайминс аьлла, рахьимахуллаху таӀала, Риядус Салихьин шархь дечу меттехь: зудчо шен майрачун хьалха хача тӀейогӀа йиш йолуш яц. ХӀунда аьлча в основе элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт аьлла дера цу балхана. ХӀун ду пайхамар неӀалт аьлларг? لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المتشبهين من الرجال بالنساء. Зударех тарбала гӀертан болу боьрша нахана Дала неӀалт аьлла. Масалан, тахана боьрша нах зударех тарбалар муха хир ду? Сахьихь, масалан, тахана шарӀо хьан билгалдечу хьолехь, Тахана Дала маж елла бара сагана. И маж дӀа а ешна, масала, я еха меш вахьа хезна тахана, кӀажар шина елкъа цхьаболу боьрша нах. И маж ца лелаяр, и зударехь тарвала гӀертар ду боху, жайно боху, шариӀато боху. Лакхара Шайхул-Ислам Ибн Таймия бохуш волу Ӏелам саг хилла, цо шен фатавашкахь аьлла иза. Зударехь тарвала гӀертар ду боху, маж яшар боьрша саго. Оцу сагана Дала неӀалт ма аьлла боху, зударехь тарвала гӀерташ волу боьрша сагана. «والمتشبهات من النساء بالرجال». Боьрша нахахь тарбала гӀерташ болу зударшна а Дала неӀалт ма аьлла. Боьрша нахахь тарбала гӀертар церан муха хир ду? Боьрша нехан догӀарш леладарца. Хача йогӀарца тӀе, тӀе летта долу догӀарш тӀе догӀарца, масалан, тӀе летта хача йогӀар, тахана дуккха бу-кх тӀе летта хачеш йоьгӀна. Жинсовой хачеш йоьгӀна, цу тӀехула цхьа хӀума ша а йоьгӀна, масалан. Вай зударий, вай чуьра арабовлуш болу, вайга дола ца далуш, вайга саца ца луш болу. Царна неӀалт аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа ворхӀалгӀа йолуш йолу хьиджабан услови муьлхарг ю, шариӀат чохь предусмотрено йолуш йолу, керстанех догӀарахь хьиджаб тера хила йиш йолуш яц, зудчун хьиджаб. Керстанех зударш лелош йолчу догӀаршахь тера хила йиш йолуш яц зудчун хьиджаб. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «ليس منا من عمل بسنة غيرنا». Тхан суннатаца доцуш, тхан некъаца доцуш, тхан шариӀатаца доцуш, цхьана кхечу къоман Ӏадаташца лелла волчу сагана Делан неӀалт ма ду, шен умматера ма вац и саг, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «من تشبه بقوم فهو منهم», аьлла цу кхечу хьадисехь. Цхьана къомахь тарвала гӀертниг царехь ву аьлла. Оцу хьиджабан хьокъехь долуш долу хӀума иштта ду шуна, айола ихва. Цуьнан болх кхераме а бу шуна. Цунна хьокъехь вайга, валлахӀи, боху, боккха дуй ма бу, хӀораниг хоттур долуш ма ду шуна. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала вай зударий дӀахьулбойла. И вай зударий дӀахьулбан вайна къонахалла лойла. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.